Для каго свята, для каго і праца. На працягу ўсёй навагодняй ночы за бяспекай на масавых гуляннях будуць сачыць супрацоўнікі міліцыі. У месцах, дзе чакаецца вялікая колькасць людзей, арганізаваны прапускны рэжым. Чтобы стать участниками данного мероприятия, необходимо будет пройти личный досмотр и досмотр личных вещей. Напоминаем, что на массовые мероприятия не допускаются люди, находящиеся в состоянии опьянения, а также имеющие при себе колющие, режущие предметы, большие громоздкие сумки и алкоголь. Песні, танцы і, канешне, феерверкі. Супрацоўнікі міліцыі настойліва рэкамендуюць усе піратэхнічныя вырабы набываць у спецыялізаваных магазінах, каб пераканацца ў іх сертыфікацыі. І да вогненных феерый адносяцца з асаблівай асцярожнасцю. Необходимо напомнить, что в местах большого скопления людей категорически запрещено использование пиротехники. В первую очередь, чтобы не нарушать общественный порядок и спокойствие граждан, а также в целях безопасности других участников данных мероприятий. Также напоминаем, что за использование пиротехнических изделий наступает административная ответственность. Праваахоўныя органы яшчэ раз нагадваюць аб адказнасці і элементарных правілах бяспекі, выконваючы якія, вы сустрэнеце Новы год без прыгод і здарэнняў.